ang tatulosan sa tuyang programa ko niya na paghahapon nin pagtabang. Pagtabang sa tuyang mga kaaksyon, kaibahan tango niyan si Ate Daisy Lim. Kan ginubatan albay. Maray na paghahapon, Ate Daisy. Marahay na hapon man po. Makikusog-kusog lang ang boses man ay Daisy. Maray na. Daisy 6, 17, 18, 19, bang! Karang taon ka na manay Daisy? 43. 43. Pero garo ka man sa na 42. Ayan, nabawasan lang kisarong taon na di at least. Ano man ay, kuwan talaga, dilawan ka talaga. May pink man mag-partner. May pink, may blue, may Kompleto. yellow, kompletos recados. Ayan. Ate, ano tabi ang rason ko natin nagrani ka sa Ako Bicol Party List? Nagdigdi po ako para po maghagad sa mama ko na na-hospital po kang Mahagad ka kay mama mo? Dahil mahagad po akong tabang. Para kay mama mo? Para kay mama ko. Oo. Na ano si mama mo po? Kasi po, igwa po siyang diabetic, kung po siyang diabetic, tapos so, lawas niya po, nag-ano po ki tubig, kaya anuhan po siya ki halian ng tubig sa lawas. Oo. Ano da ang kausa kato dahil diabetic, igwa pa siyang hilang sa puso? Igwa pa po. Oo, kasi partner pag-arog talaga yan medyo nag-uurubag. Dahil, partner, pag tinamaan ka na kan diabetes, dakulon ang komplikasyon Iyo na po. matama na hilang. Tapos pag nalugad ka, di pisilo na mapila, arog ka yan, dakulo Day ka ng na, bawal. day na makakatindog na maray. Ka Oo, makukulog dahil na ang po mga nagkakano si pantod. mama. Oo. Nag-uubag po ang til niya pag Yan si Nanay Elma. Ayun. Oo. Pirang taon na po? edad? Yan, Pirang taon sabay na po? kita partner apir. 61 na po si mama. 61. 61. Last year. Si papa mo? Ang ganda na po ang papa ko. So sisay na lang po ang nag-aasikaso kay Nanay Elma. Dati po, yan po siya Pakita sa, mo ang lugar niya po sa Bigaa, duman po siya. Ngunyan kang nagkahilang po, medyo mainit po baga ang panahon, nahihirapan po siya maghangos. Sabi mi, duman nga na iuli po, duman sa muya. Sa ginubatan. Sa ginubatan. No, Sa lalo na parte kung may tubig sa baga, partner, talagang Iyo madidipisilan po. mag-angos. Umpo. Buda dapat presko ang Oo, kapalibutan yung sa iya. hangin na Oo. ano niya. Kasi, Kumusta man ang pagkakanya? ngunyan po, medyo okay na po ang pagkaon ni mama. So naikonsulta na ini sa doktor. Bali may ano po talaga siya, ang follow-up check-up, dahil na po na muna ipadara ng follow-up check-up. Ano po? Medyo kwan po, financial. Kapos. So mga tugang, pira ka mo magturugang na nag-aasikaso kay mama mo? Ngunyan, duman po sa ginubatan, kami po kantugang kong babayi. Si Pasensya Lim. Kami Pasensya? po. Opo. Kayo ng pangaran niya, no? Pero may Pasensya. Di day ito na dadagit, ano? Pero Day man po. pasensya. Oo, mapasensya talaga Mapasensya siya. talaga. Pero Sobra. maliban ka mo sa duwa ka mo magtugang, igwa pa ka mong ibang mga tugang. Oo, yun po digdi sa Ligaspi. Sa biga, Oo, sa So Biga kamo po. man, nagtuturuang-tuwang man kamo kung paano matapudan ang pangangaipon ni mama mo. Po. Pero kikapos man gararay. Kikapos Ano po ang hanap may buhay mga nila? pamilya na po. Ano Ako po ang hanap buhay nila magturungan? Ako po, may sadit lang sari-sari store po sa Masarawag. Mga tugang ko po digdi, mga babayi, ang naghahanap buhay so mga agum. Ang mga tugang man ako, tricycle driver. Gaano Iyo ka po. dipisil po nanay ang arog kaning sitwasyon na si mama nindo igwang kahilangan tapos kulang-kulang pa kamo sa pinansyal. Iyo kung sa ano po, nahihirapan po talaga kami financial. Kaya sabi ko nga ni ma, sabi ko digdi sa ginubatan, maski gulay-gulay. Pwede na. Igwa. Oo, mas makusog. Masustansya pa. Oo, gulay-gulay, mga sabi ko, At taga Masarawag ka mo. Opo, Masarawag po kami. Duman niya sa may mga karigusan. Oo, sa Inutan Bisu, Ulala po. O duman po. Ulala. Pag Aran niyan sa Maipon. Oo, maipon kami na po, Yeah, Masarawag. Masarawag na. Ompo. pampira ka po sa magturugang ate. Panganay po ako. Panganay. So talagang yaon sa imong burden gabos na pag-asikaso. So ikaw mo niya ang nag-asikaso para sa pagdisponer. Ompo, Paano- nagtatarabang po Paano kami. mo naaraman na ang tabang ura mismo ang Ako Bicol nagtatabang? Naaaraman mi man po sa ano, kaya nagrani po kami So digdi. gusto mong sabihin, lakop na ang Ompo. chismis kan mga marites na ang Ako Bicol nagtatabang na kasunod pa. Dakulan pagtugod mo na Dakulang matatabangan ka. nagtatabang. Opo. Aha. Grabe palang partner, ano? Iyo, talaga. Lakop-lakop pala ng Dahil chismis mo na ang Ako nakaipuan. Bicol katabang na kasurog O, pa. dahil mo na kaipuan partner mag-hired para mabalangibog sa buong mundo ng Ako Bicol nagtatabang. Kasi gulping marites as in Marisol. Tama, nanay? Kunyaon dyan si nanay. Opo. Ano po ang mensahe mo para sa iya? Ang mama, uni na ang makakatabang sa imo kahit papano matatabangan ano ang pagbakal ki bulong, pang maintenance tapos sa pang-oral dan ng pangangaipon niya. Maikukuan ang
igwang masayang maitatabang. An sarong aki manay, day kayang tiuso ng magurang man. Kasi may kasabihan mga partner, an magurang ngayon natitius. Baliktad. Day ngaya kayang tiuson kan Ayan. magurang an aki. Ayo. Pero an aki ngaya kayang tiuson an magurang. Pero sa sitwasyon mo manay, garo day mo kayang mahiling si Day. mama mo. Kasi nagsusulo na lang po. Talagang hingwahon mo na Opo. Saka kan makusog pa man gayon pinailing man sa Indoan. Iyo po. Totoong pagpadaba bilang mago. Day po kami pinabayaan. So, ano ang ang takot na yaon diyan sa imo ate? Iyo po ini, minsan kikapos kami. Maski kung kaipuanan ni mama, dahil may madara-dara si mama tulos. Kung ano, sa mga ning pamilya, medyo kapos naman. Tapos sukay mama. Nagkatarabang man po kami magturugang. Dahil man, kahit papaano po, naanuin mi man si mama. Opo. Yaon diyan si Congressman Saldi. Ano ang pangapudan mo kay pangapudan Congressman mo Saldi? kay Congressman Saldi kan? Ako Bicol. Ang nangangapudan po ako para po sa mama ko na kaipuan niya po ning pang-maintenance sa pang-oral daw pong pangangai po niya. Medyo mo po kikapos talaga po kami man para makatabang kay mama. Ayan, partner! Nag-text na sa imo. Nakantos na tulos partner yan sa Ay, karaman lumanay. ni Congressman. Tabang ora mismo kita partner. Araw kayan manay katindi ang ako Bicol. Kaya pag abot mo Salamat duman po. sa Masarawang, imarites mo na yan manay. Ayan. Nang ako Bicol Resibiyon katabang mo nakasarap. ang pinansyal na asistensya pang-medikal para tabi sa imong nanay. Biglang nag-smile si Manay. Oo. Salamat po. Anong masasabi mo kay Congressman Saldi ko? Nangangapudan ka pa sana, ura Ura mismo mismo niya una. Ay po. Dakulang pasasalamat ko po natawan na ning asistensya ang mama ko. Kahit papaano kung mapa-follow up, check up mi na siya. Ayan. Yan. Bago ka mag-uli, igwapa. Igwapang padala. Ayan. Siyempre. Yan. Basta tandaan mo Manay, ang ako Bicol katabang na, kasurog pa. Numero Numero 18. 18 pa. Ayan. Last lumiman Ayan. Ikaw pa rin mo pa. Halika na Sa ligde. lang yan. Ini, ta syempre kay puhanin doong kasanman lamang baga bago maggastos ka dyan, dahil mo na yan pagbawasan. Makakatabang ini para sa So, inyo mauli ka pang-oral Manay, may dara kang maray na barita kay mama mo, may dara ka pang biyaya, maugmang maray. Ayo po. Araw Dakul na kayan ang salamat. kamautan ni Yan. Congressman Saldi ko. Iling ko sa imong pandok na naginhawahan ka nanay. Partner, po. kung si Manay naka-smile, mas lalong naka-smile si Congressman Saldi ko. Syempre, partner. Dahil ang kamautan talaga ni Congressman Saldi ko, mga nagdudulok na medyo magabat ang pagmati, ang gusto ni Congressman, bago man humali digdig, Yan, maginawahan, naka-smile na. nakasmile. Okay. Hangad mitabi sa imo ate kay nanay mo na magrahay siya dagos-dagos.